Masizibuyisele emva kwemini nje sikwisiphambuka sendlela iPhakade esingumda phakathi kwephondo lakwaZulu Natal nalapha eMpuma Koloni, apho umphathiswa wezothutho uWeziwe Tikana Gxothiwe aqhuba khona iphulo likafika uphila uArrive Alive, uqinisekisa ukuba abantu bafika bekhuselekile kwiindawo abaya kuzo ngeli xesha lempela veki yepasika. Uzasixelela ke ukuba bebesenza ntoni namhlanje. Siyeva ukuba bebesele belapha ngentsimbi yesibhozo. Uzawuthi ka ngoku MEC siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ukuzawuthi ka ngoku yintoni esele uyiphawule wena njengoba benimane nimisa izithuthi apha nizigqoka? Okubaluleke kakhulu ngoba sidibene apha sizifumene iimoto ebezikade zikhutshelwa amatikiti ezingakwazanga ukulungisa ngexesha elifanelekileyo. Yenza ke loo nto sakhupha warrants ezingaphezu ko-92 as we speak. Sinazo nesizibhalileyo, but esikuqaphelayo ziimoto zethu ezinye ezingamelananga uba zisendleleni. Yile nto ezinye sithe sazithatha sabe siyazi-impounda imoto nangona siwakhuphile amatikiti. Siyabongoza ke kubantu bakuthi uba umntu makaqiniseke ngamatayari, makaqiniseke ngezipili, makaqiniseke ngeebrakes, nazo naziphini izinto ezibangela uba imoto ibe ifanelekile ibisendleleni. Kuba xa sifumana zingekho ndleleni kuzawunyanzeleka udrayiva lowo sibe simnika itikiti. Ayonto siyifunayo, kodwa kubalulekileyo sikucelayo kuba khweli nabaqhubi bakowethu yinto kokubana mabanonophele ukwenza imithetho yendlela. Nkosi MEC, ngumphathiswa wezothutho nokhuseleko ezindleleni umama Weziwe Tikana Gxothiwe. Sitsho ke ukuba kuza kuthi ka ngoku zingaphezulu angaphezulu mhlawumbi kwama-90 amatikiti athe akhutshwa. Phinde iqinisekisa ke nento yokuba abaqhubi abathe babanjwa apha ngabo baqhuba benxilile, nabo baqhuba ngesantya esiphezulu, kunye nabo ke bathi baqhube iimoto ezingekho semgangathweni wokuba zingahamba ezindleleni. Masibuyisele intambo kwigumbi lendaba.